Tuizan ah kan ṭhatnak ruangah, kan felnak ruangah, kan fimkhur, kan ralrin ruangah si loin kan zate in kum hlun kan thlah thei hi Pathian zaangfahnak si. A hmaisa bik ah lam in hruaitu kan Pathian sunglawi sin ko seh. LCF member nauta bik in upa bik tiang in hualhimtu le in thluasuahtu Pathian sunglawi sin ko seh. I ka thu ka run peh cih hngal ding i Bible bung cang pali te ka run la i thucah kum thar hrangah pali te tuizan ah hin lo hlawm ka duh i a pakhatnak ah cun kan zate in kum thar sungah kan nunnak i Pathian thluasuahnak, Pathian malsawmnak le lamhruainak kan co sinsin theinak dingah thupi zet i kan ruah ding ka duhmi cu pakhatnak ah na palhnak a si lo len midang palhnak na hmuhmi sin zir tengteng aw ti hi pakhatnak ka lo cah duh. Pathian ṭhatnak ruangah tuizan in 2022 zan neta bik kan hmannak a si. Tuhnu rei lo te ah kum thar sungah Pathian cahnak in kan lut ding i kan lakah hin pakhat te tal palhnak nei loin famkim zetin ka hnaṭuanmi, ka innsungsang, ka pumcawmnak, rawngbawlnak ah felfai zetin ṭhelhmi pakhat hman nei loin ka tuahsuak thluh ti kan um ka zum lem lo. Cun nangmah in ṭha zetin na ṭuan na thei awk hmanah na keh le vorh na zoh ding i a fuh lomi, a va fuh lo ve himi cu timi na hmuh ka zum. Curuangah na ṭhansoh, na pitlin, ka ṭhansoh, ka pitlin sinsin theinak dingah kan palh hi a poi tuk, kan ṭhelh hi a poi tuk, asinain cu hnak hi poi sinmi cu kan palhnak in siseh, midang palhnak kan hmuhnak ihsin kan zir lo hi a poi sawnmi si. Ruangah hmaikum ah cun ṭha sinin kan nunza lam tluan ah taksa dan ah, thlarau lam dan ah kan ṭhansoh theinak dingah na palhnak kha von ruat awla ziang zawn ah na palh, ziangmi thil ah na palh, na keh le vorh na ṭuanpi pawl in teh ziang ha an palh, cutawk ihsin zir aw. Thufim 22 cang 16nak ah miding cu voi sarih tiang tlu hman sehla a tho sal ding, sikhalsehla miṭhalo cu vansiatnak in a siatsuah ding. Miṭhalo cu vansiatnak a tong tikah a poi tuk aw, ka cem tiin beidonnak in riahsiat za in a thuanthu a cem ding. Asinain miding cu voi sarih tiang tlu khal sehla a tho sal ding a ti. Curuangah Pathian in nunnak a lo pe, damnak a lo pe. Hmaikum sungah na palhnak hawl kir sal awla theihfeng tum awla cumi ihsin zir suak aw. Ngaingai tein ti le khon doctor hnen ih kan piah awk tikah hin doctor in risk in thil hi in rak pe mei lo. Kan nunnak damnak kan ngah theinak dingah ṭha tein in rak check ta si. A phunphun in in rak zoh ih kan natnak an kaih feng le ve tein cumi mil kha damnak si in pe ṭheu si. Ruangah ṭhansoh, pitlin hmasawn kan duh si le khon cun kan palhnak ruangah kan ṭah a sawt nawn lo. Kan palhnak ruangah ningzah ih kan um khal a ṭul lo. Tuizan ah Pathian caan ṭha in pe si len na palhnak, midang palhnak na theihmi sin zir tengteng aw ti kha pakhatnak ah ka lo cah duhmi le ka lo sawm duhmi si. A pahnihnak ah cun thil thupi zet ih tuizan ah lo cah ka duh salmi cu tumtah hmuitinmi nei in ke kar aw ti hi ka lo cah duh. Thufim bung 4 cang 26 kan zoh si len na tuah dingmi kha ṭha tein khua khang cia aw. Na tuah dingmi timi cun ziang ha ti si len tumtahnak rel si. Thil pakhat khat na tuah dingmi kha ṭha tein khua khang cia aw. Cutin na tuahmi pawl cu fel tein na tuah suak ding. 2022 hi ka cin ken cin ah ka ti ding. Pathian in mangbangza LCF ih in tuahsak a nasat bik le a san bik ṭum a si ko ding ti ka ruat. Pathian in kawhhran zawng in in thluasuahnak khal a nasa a si. Ka siar ih ka theih sual lo len 2022 hi baptisma khal hi ka cin ken cin ah kum khat ih kan co tam bik si ding. Ṭum thum rori baptisma khal hi kan co thlarau lam dan ah. Kan mit rori in Pathian in kan lakah mangbangza a tuahsuakmi pawl thlarau lam dan khalah kan hmu. Taksa lam dan khalah hin nasa tuk in Pathian in thlaw in suah ih sum le pai thu khalah hin tuikum tluk ih LCA Pathian in sumpai in in thluasuah hi ka thei hrih lo. Kan biakinn sung le ziangtinkim khal hi kan zoh a si len thil thar in a khat thluh. Nan sim duhmi ka nei. Cumi pawl a rong can suahnak dingah amah tein a ra men lo. Kawhhran in one year planning a nei ih, kum khat sungah tin tumtahmi hmuitinmi a nei ih, Pathian cahnak rinsan in cui kawhhran in a tumtah vekin ke a kar ih thlatin meeting a nei, thlatin tuah ding a nei, a caan vai ringring ih, EC kawhhran bupi ihsin hinah sub committee tiang, home cell tiang kan ti kei cu, cui tumtahmi vekin ke kan kar tikah hin, kum a rong cem tikah hin cun nasa zetin Pathian thluasuahnak thlarau dan ah, taksa dan ah kan co a si. Ruangah 2023 khalah kum a thar ih tumtah thar kan ti ringring, kum hrek hrawngah a cem sal ti siang hram hlah. Na thinlung thar thawh sal awla hmanhmawh loin tumtah felfai tak nei awla cumi cu Pathian cahnak rinsan in ke kar aw. Cumi si lo le 2023 ah kan lut ding ih na her ve ding. Ruahpi in suk uhsin ti le na suk ve ding, so uhsin ti le na so ve ding. Na nunnak ah thlarau lam hrang tumtahnak khal na nei lo kan ti kei. Taksa lam khalah tumtahnak na nei lo. A remcang dan dan ihsin um dingin na um huah hi a si len mi tlang hra an thlen ah nang cu pakhat fang na thleng ding. Ruangah ṭhansohnak kan ti rero mi, pitlinnak kan timi taksa dan ah, thlarau dan ah tumtahnak felfai zet nei, cui tumtah lam ih ke a kartu pawl an co ṭheu. Cumi cu a pahnihnak ah tumtahmi, hmuitinmi thlarau dan ah, taksa dan ah nei tengteng awla ka lo duhsak. A pathumnak ah a thupi zetmi kan sungzate in kan cinken ding ka duhmi cu na tuh vekin na khawm sal ding. Na tuh vekin na khawm sal ding. Galati bung 6 cang 7nak ah nangmah le nangmah bum aw hlah. Zokhal in Pathian an dekcok thei lo. Milai cun a tuhmi vek cekci in an khawm sal ding. Na khawm sal dingmi, na ah sal dingmi ziangha na duh? Na tuah lomi pi, na tuh lomi pi, na pek awk lomi pi kha na khawm lem lo. A ngaingai tein ti le tuisun ni kan dinhmun hi a liamcia kum nga ih kan dinhmun ih rahsuah si tlangpi so kho. Zo pawl in so Mirang ṭong thiam, Mirang ca a rak zir rero tu pawl in si. Zan khat ah ka it ih, cule khon kha thaisun ah Mirang ṭong ka thiam ti si lem lo. Tunaite ah Mizoram ah khan tidamnak thu thawi pehpar aw in mi pakhat kha Mirang ṭong a ṭong ciamco ih, khami thu kha thu ngaingai hmang an ti, media rung lar ciamco ih, a hong ṭong dah lo, hong ṭong thut thi kha Mirang ṭong in lungawi thu vek run sim ciamco ih, thuhla a hong darh, a hong darh cu a ngaingai tein ti le kha kha lem rak cang deuh si. A hlanah Mirang ṭong rak thiam cia, ca rak thiam cia, tawkfang ih ṭong lo, rong ṭong thut thi si. Ka rel duhmi cu miracle mangbangza thil a cangmi kan ti rero mi khi nangmah in a man na rak pek ih na tuhmi parah si. Guitar tum thiam pawl mawi zetin lam thiam tuizan talent show tat e pawl khi ngaingai tein ti len kan hmuh lo sung ih an rak buaipimi thil mipi hmai a rung langsuakmi an si thluh si. Ruangah ka lo sawm in ka lo cah duh si. Duhdawtnak, mi duhdawtnak co na duh si len na fehnak kipah duhdawtnak ci tuh aw. Mi ngaidamnak nangmah khal in co na duh si len na parah a tling lomi, a mawhmi, a palhmi na hmuh tikah ngaidam aw. Cule ngaidamnak na parah kir ve ding. Rinumnak, diknak na duh si len na fehnak, na thlennak kipah rinumnak, diknak ci kha tuh aw. Na tuhmi na khawm sal ding a si. Cumi cu thil thupi zet a si. Ruangah nangmah le nangmah bum aw hlah. Pathian cu bum a theih lo. Na tuh vek cekci in minung in an tuh vek cekci in an khawm sal ding a ti. Ruangah 2023 hi Pathian in damnak cahnak in pe ding ih ziangmi ha kum cem lamah khawm kan duh. Tuhnu kum nga ah ziangmi khawm kan duh. Tuhnu kum hra ah ziangmi khawm kan duh. A man na pek a ṭul. Na tuhmi ṭhatnak na tuh le ṭhatnak kir sal ding. Siatnak na tuh si le siatnak a rak kir sal ding. Cumi pawl kha tuizan caan ah na tuhmi vekin na khawm sal ding ruangah ziang ci na tuh ding timi te kha na ruahfel ding thil thupi zet si. A netabiknak le a palinak ah hihi ka nunnak ah thupi zet ih ka retmi si. Cucu ziang ha ti si len 2023 ah hin Ziangtik lai caan khalah lungawi thusim nun kai hit aw. Himi hi ka lo cah duh nasa. Mi lungawi tiang um hi nuam ho kho. A dam khal kan dam a si. Kan hmel khal a ṭha. Mi thinheng ringring tiang um cu maw? A nuam thei lo, tiah. Asinain mi ṭha hua hi mi tlaitluang ti thei ringring, mi ṭha tiang um hi nuam si. Cumi kha ziangtin ha kan vun rel ding ti si len khat lamah an lungawinak ruangah khan an kiangkap keh le vorh minung kha in rak ti hlim ve a si. Ruangah cumi cu na nun suahpi theinak ding a thupi zetmi cu Pathian ih thluasuah malsawm siar aw. Salm 116nak siarnak 12 kan zoh si len, ka par ih a ṭhatnak ruangah Bawipa cu ziangso ka pek ve ding, tiah a ti si. Ruangah kum pumpi in Pathian ṭhatnak siar awla ruat awla hawl aw na hmu ding. Hi ka sim ringring ni kum lam khalah tuikum ah ka nolh sal duh. Na hawlmi mi na hmu ding. Mi na kommi thawi pehpar aw in a sualnak na hawl le cu na hmu cih hngal ding. Asinain a ṭhatnak zongte na hawl si ka le na hmu cih thotho ding. Pathian thawi pehpar aw khal in Pathian hnenah lungawi thusim ding ka thei lo ve, lungawi thusim ding khal ka nei lo ve kan ti si le kan ruat lo tinak si. A ngaingai tein ti le cu kan cahnak, kan felnak, kan fimkhur ruangah zianghman hi kan tuah thei cuang lo. A zatin Pathian zaangfahnak ruangah si ti kan von feng ih Pathian ṭhatnak thaw in suahmi, in humhimnak, in kilkhawinak, in cinghrinak pawl pakhat hnu pakhat kan von zoh a si ahhin cun lungawi thusim ding hi kan hmu ringring ding si. Ruangah lungawi thusim nun na nunnak ah kai hit aw. Zingah Bawipa ka lungawi ti aw, sun ah ka lungawi ti aw, zan ah ka lungawi ti aw. Ziang ruangah maw? Minung cun thil kan palh thei, kan khuakhan a sual thei. Asinain Rom bung 8 cang 28nak ah amah a duhdawttu a kawhmi pawl hrangah cun an ṭhatnak dingin ziangkim Pathian in rem a ruat a ti. Ruangah na ṭhatnak ding hlirin Pathian in khua a khang rem a ruat e. Na duhthusam vek cekcin thil a ṭuang thluh lo men thei. Dam lo caan khalah lungawi thu sim thotho aw. Tlaksam caan khalah lungawi thu sim thotho aw. Ziangah maw? Cumi hmang thotho cun Pathian in a lo zirh hna ṭuan thotho. Na nunnak ah lungawi thusim kai hit aw. Lungawi thusim ding tam sin Pathian a lo pe ding. Nangmah khal na thin a hahdam ding ih na keh le vorh minung khal na kiang um a nuam an ti ding ih na hlawhtling deuhdeuh ding. Ka thu ka run khaikhawm ding. Thil tampi 2013 ah hin kan tuah dingmi a um ko ding. Cumi lakah hi pali a pakhatnak ah tuikum in a palhnak lo le midang palhnak pakhatkhat na hmuhmi khi zokzet mei hlah, thanaunak ah hmang mei hlah, zir tengteng aw. Hihi, hi ka hlawhsamnak ah cun ka hlawhsam nawn lo ding tin na palhnak in zir aw. Midang palhnak i si khal in zir aw. A pahnihnak ah cun tumtah hmuitin nei aw. Tuikum sungah tla tumtahnak a neitu pawl in Bible an siar suak. Laksawng ah 10 maw 8 kan um kha. Ka rak suak thup zet si. Hrekkhat cun Bible siar vek men a mak lo kan ti, a mak kho kho. Bible siar suak a har ngaingai. Voi li voi nga siar thei pawl tla cu uar um tuk. Tuzan ah hin Bible voi khat hman siar suak lo a tam sawn kan si ka zum. Kut lo ciarter ta sehla aw. Cuti ti tikah a sangsang si lo cu kan siar suak men thei nain, semtirnak in thupuan tiang siar suak pawl khi zan khat thil thui thil cang theimi si lo. Tuikum ah ka siar suak tengteng ding, zingkhat ah bung thum ka siar ding a si. Tumtahnak thaw rori in cuti vek i kekartu pawl a si. I a ra dingmi kum khalah thlarau lam thu ah, mihro runsuahnak thu ah, kawhhran rawngbawlnak thu ah, peknak thu ah, Pathian remnak thu ah, Pathian sunlawinak kha tumtahnak hmuitinmi ṭha zet nei aw. Cuih sin a pathumnak ah cun na tuhmi vekin na khawm sal ding si. Midang parah lungput sia na nei si len phang hlah. Na parah na khawm ding. Midang parah duhdawtnak na nei, zawnruahnak na nei, ngaidamnak na nei, midang remnak na nei si khal le khon a rak kir sal ding si. Van in a laksawng lawng a si lamlam lo, lei rori ah hin na khawm kan khawm dingmi si. Curuangah na tuhmi vekin na khawm sal ding ruangah ziangmi a ha na tuh ding. A netabiknak ah cun kan siatnak dingah second khat te khal Pathian khua khang dah lo. Kan ṭhatnak dingin khua khang ih in hruainak kan theihthiam lo caan khalah Bawipa, ka lungawi thotho, lungawi thu ka lo sim thotho ding, ka lo thangṭhat thotho ding, ka lo rian thotho ding tiin camcin in Pathian hnen lungawi thu sim aw. Hi thuli te hi 2024 ah Na kai hnget, ka kai hnget a si ahhin cun tui kan thlen cin ihsin hmailam ah hmasawnnak, ṭhansonak kan ngah tengteng ding ti hi zumnak ruahsannak kan nei si. Kan zaten kan forh awkmi Pathian in thluasuahnak peksak hram seh. Lungawi.